Bang. Bang, ada nampak beg saya tak, bang? Beg? Beg apa? Tak nampak pun. Alamak, beg saya tu beg baik punya, bang. Beg limited daripada Mojo Collection, bang. Mojo Collection? Oi, sama lah. Abang pun beli kat Mojo Collection ni tak? Sebab dalam beg saya tu ada saya punya surat beranak, surat pajak gading emas mak saya, lepas tu ada telur masam. Oh, tak tahulah abang, dek. Tak nampak pun. Ke abang rembat? Hah? Abang rembat? Relax dek. Jom kita tengok CCTV. Jom.